Ӏумара хьал ду. Ассаламу Ӏалайкум, салам маршалла ду, Рахьим. Тахана оха лакхачу лам тӀехь ду, дика дӀадоьлхуш ду. Оцу хьан дега Темирбулатов Ӏабдуллага салам маршалла ду. Белхатойла. Белхатойла. ТӀаккха гуттар а цуьнга и видео яойтур ю аьлла а дара тхо, тахана дага а веана, бакъдерг бакъ долуш. ТӀаккха шу Белхатой дага муха даьхкина, жижигаш чӀогӀа лелош ма ду тхо. Шу цундела жижиг кхорш дага даьхкина шу. Рахьим, салам маршалла ду массаьрга а, вайначаьрга, белхатошка салам маршалла ду массаьрга а. Делера маршалла хилла. Тхо жуш ву бах, ладугӀуш ву бах, ша сема ву бах, вай балха тӀехь, некъа тӀехь. ТӀаккха Дала хьо латта а войла, Дала хьуна могушалла а лойла. ТӀаккха иштта хазачу Ӏаламехь, гӀора лаьмнашкахь вай кӀентий дахкаш ду. ТӀаккха Дала мукъалахь цхьана дийнахь хьо гӀоро а хилахь, тӀаккха диналлехь а хилахь, цхьа де нийттина Дала мукъалахь, иштта цхьа хазачу дойн динехь хьала а даьхкина, лекхачу лаьмнашка охьа а хевшина, цхьа гӀора хаза, нисделла цхьа хаза дойн, беца буц дойн, тосуш дойн, чай даьккхина, хьенан жижиг дӀа а тесна, иза а кхуьйсуш тахана санна цхьа де хьур ду вай Дала мукъалахь, иштта нийят ду. ТӀаккха Дала аьтто бойла, Дала могушалла а лойла хьуна. Дала мукъалахь хьуна гӀоле хир ю. ТӀаккха иштта вай ду-кх Дала мукъалахь. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Ӏодика йойла, Супян. Марша Ӏойла, Ӏодика йойла.